tere! Täna otsime sinu seest üles sisemise nipernaadi, sest meie teksti pealkiri on Nipernaadi gailid ja teised hipid, ehk siis võtab õppematerjali autor endale õiguse nimetada gailitit hipiks. Oih, kust võtab autor selle õiguse? Sest minu vaarisa Graf von Berg oli August Gailiti ristiisa. Me paneme koos puuduvad kirjavahemärgid. Kokku lahkud. Sina vastad küsimustele. Kes on hipsterid, lillelapsed, vagabondid, trubadoorid, rändurid? Mis erinevus on vabal ja olude sunnil, ajutisel ja alaliseks emigreerumisel? Üha aktuaalsem tänases ilmas, milles seisneb terminiks inimtüübi nimetuseks kujunenud nipernaadi fenomen ja elulaad. Kes meist ei tahaks? Millest kõnelevad Tom Walsbergi raamatud? Vaata filmi Nipernaadi, kellega tegelastest samastud. Vaata YouTube'ist Tom Walsbergi muusikasalvestusi, Indigo lapsed, Tanema Huda, Monkey Mind ja Hanuman projekt, milline lugu enim kõnetab. Kirjuta essee vabade hingede olemusest ning peegelda iseennast. Selle taustal arutle, mis sinul on vabaduse tunde kogemiseks olemas, mis praegu veel vajaka, et mitte öelda puudu, ning kuidas päriselt vaba inimese seisundisse jõuda, et oleks kindel su tahe kirjutada. Kordan, kirjatöö teema sinu poolt täna on hipster, lillelaps, vagabond, Robin Hood, trubaduur, rändaja sinus. See on nii ilus. Pealkirjas on üks koma soojenduseks. Nipernaadi koma, gailit ja teised hipid. Punkti ei ole. Sangaste poiss, koma, Graf von Bergi naabrimees. Ei ole naabri mees, ise on mees, naabrimees, kaarekesega kokku. Koma, ristipoeg, üks sõna, ei ole risti kutsikas, ristipoeg, August Gailit. Graf von Berg, rukkikrahv, Tori hobuse aretaja ja paljude taime- ja loomaliikide, tõugude, sortide tekitaja Eesti agrokultuuri maastikule, on andnud erinevate perenimedega järglasi Eesti kultuuri ja tegijate lukku. Maimu Berg on berg, meie suguvõsas on mitmeid mägisid ja Mäe Alma, mu vanaema Aivar Mäe tädi on toonud siis mõne von Bergi kutsika murutaride suguharu emmeks, muumiks
August Kailit oli oma rändurikirega üks sõna, trubaduur, kellesugustest kaarekesega kokku. Ta oma novellides ja romaanides erinevast rakursist ka kirjutas. See oli sissejuhatus, täpselt piisav. Nii toonaste kui tulevaste hipide olulisim eeldus on rändrüütli üks sõna, rändrüütel, rüütli liik, tiitel, elu, vabatahtlikkus kokku, 2 K-d, vabatahtlikkus, mis järgmises lauses 1 K-ga, vaid vabatahtlikkus kokku, missuguses aastaaegadega üks sõna, mõlemad A-d jäävad alles, aastaaegadega kaasa voolamises jääb lahku. Kui oleks kaasa voolamine ilma täiendi laiendita, kirjutaksime kokku. Ent kummatigi, kuna siin on ees täiend aastaaegadega kaasa voolamises, jääb lahku. Kätkeb inspiratsioon, mis paneb looma, kui okupatsioonid lennutavad sunniviisil. Üks sõna, inimlooma, üks sõna, siin näed mitmetähenduslikke sõnu ühe ja sama rea peal, loomine, looming, looma, loom, looma, inimlooma. Ei taha olla, oled küll. Mööda planeeti, saab kaasa voolamisest pigem kokku pagendus. Pagulaste tootenäidiseid planeet tulvil, neid sünnib iga päev juurde. Pagulasi. Jah. Vaba hing tahab kevadel minna ja sügiseks koju tulla, et talvel kirjutada, mida suvel koges. Sarnaselt Nipernaadi autoriga kulgeb soojade külmade sidekriips. Soojade külmade maade vahet ka tänane trubaduur Tom Valsberg, raamatute ja raamatud on jutumärkide siis. Jutumärgid eesti keeles algavad alt. Jutumärgid algavad alt. Kuidas rännata ilma hirmuta, jutumärgid kinni ning jutumärgid algavad alt. Eluterve pohhuist, jutumärgid kinni. Autor. 21. punkt, sajandi hipid saavad koju tulla, Nõukogude üks sõna režiimi poolt 2 lehte peletatud sädeinimesed, üks sõna, tiitel, olid võõrsil, südameüdini üks sõna, ise tegin, õnnetud, Siberisse saadetud kokku, kes Siberisse saadetu, mitmus saadetud, nii on, võitlesid elu eest ning pahatihti üks sõna, kaotasid selle lahingu. Läände emigreerunud väljarändajad, üks sõna, olid Rootsis ja USA-s turvaliselt elu üles ehitades. Seoses täiendiga turvaliselt elu üles ehitades jätame lahku sõnad üles, hellad velled.
ikkagi immigrandid, hinges igatsus. Eestis elurõõmsas kokku toonis loonud Kailit muutus võõrsil süngeks. Samas polnud ka tema iseenese kokku surnuks kujutlemine. Võib olla nii koos kui lahus, surnuks lahus kujutlemine, surnuks kujutlemine koos. Vaba mees vabal maal kirjutab kokku või lahku, kuidas ise tahab. Kirjasõnas kokku, nii karm kui see, võrdleva kui ees koma ei ole. Kui see koma, mis sündis samal ajal Eestimaal üks sõna seoses mitmetähenduslikkusega tekiks lahku jättes veel eriti eksitav erim Eestimaal maalikunst, siis me natuke palataliseerime, pehmekene on meie kunst, maal, nii nunnu. Uus lõik, pikemaid lõike me ei ehita, muidu on keeruline lugeda ja uus mõte algab ka. Filmi Toomas Nipernaadi jutumärkide sees, filmi nimi, esimeste episoodide tegevuskoht kokku on Eesti, Vene, Läti, Eesti sidekriips, Vene sidekriips, Läti, Eesti, Vene, Läti kohtumisnurgas üks sõna, tänagi toimiv A.V. Kullangu esiisade üks sõna, talu. Küla küüditati tookord üks sõna tühjaks, hobused aeti metsa või lasti maha. Uuesti omariiklikku üks sõna talupidamist kokku, alustanutele anti heal juhul mõni setukas kolhoosi tallist pigem kokku. Asemele mõttekriips, sedagi mitukümmend üks sõna aastat hiljem. Mis puutub kolhoosi tallist hobuseid laenanud inimeste edasisse suhtesse hobustega, siis on olnud selles üksjagu loovust. Pärast seda, kui mu vaarisa Graf von Berg aretas Tori hobuse, on hulk aretusmaterjali sõna otseses mõttes metsast leitud. Sõdade esimese ja teise maailmasõja ajal jäid metsa mitte ainult need hobused, kelle peremees sinna sihilikult ajas, et tibla teda kätte ei saaks. Metsa jäid ka lahingus hukkunud ratsaniku alt mustangiks jäänud hobused. Hästi huvitavaid kirjusid erineva iseloomu ja välimiku tüübiga hobuseid metsast kokku korjanud Eesti rahvas on püüdnud välja mõelda, mis tõug on, ja nendest kõigist on saanud täiendust Tori tõug. Kust tuli Eesti tõug? Metsast, seal on metsavennad ka olnud kõigil ajastutel. Eesti Robin Hoodid. Aastakümneid üks sõna pärast filmi võtteid üks sõna on Kailiti aineline sidekriipsuga. Ta on põhimõtteliselt liitsõna, päris nime täitsa kokku kirjutada ei saa.
kasutame sidekriipsu. Kaeliti aineline linateos, üks sõna. Ka selles mõttes tänuväärne. Kokku poolitusmärk rea lõpus. Dokument, koma, et Jaan Rekorist, koma, Egon Lutterist ja Margus Oopkaubist rahu talle on saanud vanad tüsedad ja Egon Lutterist on saanud minimurrutaride varuvanaisa Liina Tenossaare kõrval. Aitäh! Vandersell üks sõna Paul Poom sai öistel tänavatel dramaatiliselt peksa. Igaüks saab midagi. Öistele uulitsatele müttama on kõigi ajastute kaunid hinged eksinud meeleseisundit kokku muutvate ainete ajel. Ahistatud vagabondid kokku ja lillelapsed üks sõna ei talu tundeid, koma, mille põhjustab sundus, koma, vägivald üks sõna ja psühhoterror kokku. Iseendana kokku, neist kogemustest läbi valutamine pigem jätaksime lahku, aga ka kogemustest läbi valutamine üks sõna on ka hea. Läbivalutamine on talumatult piinav, veel piinavam on kahjutunne üks sõna tundeliik, elamata üks tee jäänud elude pärast. Tõnu Kark on optimistlik näide, koma, et igal ajastul saab täie rinna ja laia lõuaga elada. Kesk- ja rõõmud, Malaisia Robinsonad. Anekdooti järgmine. Küsib kultuurihuviline kokku. Mille huviline? Huvilise liik, kultuurihuviline. Ja siit tuleb otsene kõne, täitsa natukene jupike dialoogi tuleb. Kultuurihuviline koolon, jutumärgid algavad alt. Kuidas uus film oli, jutumärgid kinni. Vastab teine kultuurisõber kokku, kultuurihuviline, kultuurisõber, intelligentide pesakond, üks sõna ikka. Ja ikka otse kõne, vastab teine kultuurisõber, koolon jutumärgid, ikka karguga, jutumärgid kinni. Meie kääname perekonnanime kõik kolm sõna kokku kargiga. Nipernaadina on kark kinnistunud sama ainumõeldavaks kokku tüübiks kui Hannes Kaljujärv Rummu Jürina. Meie oma Robin Hood ja rändrüütel üks sõna on mõlemad otsekui kokku valged mustlased. Nipernaadi on psühhoanalüütik üks sõna, täpselt nagu sulle ennustav mustlasemoor. Ta on psühholoog ja jutuvestja. Ja preester, koma, kes elab hetkes, mõttekriips. Nii siis üks sõna elab hetkes mõttekriips, nii siis ta päriselt ei valeta ega tüssa. Sel hetkel ta ongi kauge sugulane, koma, armunud kosilane ja peibutaja, ta ise usub ju seda. Ta kustutab iseenese üks sõna, süüdatud tulekahjusid kokku,
nagu rahvajuhid üks sõna ikka, imeline president oleks Nipernaadi. Ja Kailit oligi poliitikas, kuni riik oli, nii et rahva asemik temagi. Storyteller. Nüüd ma tegin natuke parandusi enne õppematerjali käiku võtmist. Mul oli algselt, kirjutatud Storyteller inglise keele moodi ja Maharaja, nii nagu Indiamaal joituga. Otsustasin ümber. Ma kirjutasin eestikeelseks sõna story 2 O ja I-ga, sest seda kasutades nii palju on ta ära kodustatud. Ja kui ma vaatasin värske pilguga Maharaja, teate, ei saa aru, Raja, lihtsam aru saada sellest Maharajast ja tema tütrest Enelelest ja kuningas Salomonist pajatades elusid muudab siis Niperhipi. Nii Milla, Tralla, Ello kui Kati on valmis talle järgnema. Mehe eneseteadvus üks sõna saab sellest tiivad järgmise suveni. Ka senisesse ellu jäädes, loomulikult lahku, vaatavad need hämmastavate nimedega tegelased ennast ja ümbrust värskelt lahtise pilguga. Kailiti nimelooming, üks sõna, loomingu sort, on omaette üks sõna, kunstiharu üks sõna, koolon. Loetleme, kelle tegi Vaarisa ristipoeg August. Toora Jookus, Eke Muur ja Inriid Nipernaadi. See on väga väike osa. Upsi teisi, millistest maagilistest nimedest. Need nimed maitsevad otse kui kokku mitmetes maitseainetes üks sõna veeretatud koomvekid. Iseennast üks sõna, poolitusmärk rea lõpus, meremeheks kokku, et ei oleks merele kuuluv mees, kuigi tõde on ju ka see, meremeheks ja rätsepaks luuletav kirjanik on süüdimatu käivitaja, kes oma naist päriselt ei peta. Laisk ta ei ole, mõttekriips. Katsetades erinevaid kohti päikese all püüab ta nii sulane kui laevaehitaja, nii kui ka ilma komata kui olla küll, aga osutub mitmekülgselt üks sõna andetuks. See on tädipoeg Lauri Saatpallu võrratu väljend. Mitmekülgselt andetu. Hõrku irooniat. Nagu maitseainetes veeretatud koppek. Sobivam on talle ikkagi tööde juhataja positsioon nagu tänastelegi mitte millegi üks sõna oskajatele. Sellele on omane null vastutuse, aga ka null pahelisuse üks sõna, veregrupp kokku. Helle Karis Murdmaa, filmirežissöör, Nukitsamees, Karoliine Hõbelõng, Mets Luiged kasutas ülitoredat väljendit filmi, veregrupp filmi. Neil meestel siis
veregrupp 0 vastutust, 0 pahelisust. Ilma poolel teel kusagilt saadud jalgratatata, jalgratas üks sõna. Jalgrattata kolleegid juhtisid tähelepanu, et tekib kusagilt jalgratas, kaob kusagile jalgratas. Kusagilt saadud jalgrattata lahkub kuldkäivitaja üks sõna talust, kus lehmi jumaldava kati eest pakutakse hobune ja suur maatükk üks sõna Eida võtanoid. Sinna võib jätta selle piiga ning noore kaluri hoolde usaldada Maret Vaa, kelle hurtsikust proua ta koju laste juurde sõidutab. Kirjutamine on tema töö, suvel ei ole temaga midagi peale hakata. Mis elusid muutvasse väkke puutub, siis tegelikult oli seesugune trigerdaja, katalüsaator, õnnistegija. Ta andis inimestele julgust mitte minna seda teed, mis ei ole talle, mis ei tee teda õnnelikuks. Nipernaadi julgustas mitte minema kirikuõpetajale mehele, pastoraadi teelt keeras ära naine, kelle saatus oli miski muu. Lehmad ja kati ei oleks muidu kohtunud, kui nii see käib. Kui kirjanikud ei oleks Eestist lahkunud, poleks meil võimalik arutleda, kui osavad naiste sebijad, üks sõna, moodne. Naiste sebijad, koosja sobitajad, üks sõna ja rollimängurid kokku olid nende tegelased. Ulgu eestlased, üks sõna, see on Tunne Kelami väljend, ulgu eestlane, hoidsid piiri taga alal endisaegse kokku rippumatu, vanamoodne sõna, see tähendab sõltumatu, vaba ja teistest keeltest rikkumatu. Lausemeloodiat adud, väga. Eesti keele väikese tähega. Kompromissitumate raamatud olid keelatud, osavamate autorite tööd andsid kordustrükke, üks sõna, lavastusi ja filme käivitades tööd sadadele kultuuri, sidekriips ja meelelahutustööstuse, kõik 3 sõna kokku. Sidekriipsu põhjus, see asendab sõna osa. Meil on 2 sorti tööstus, kultuuritööstus ja meelelahutustööstus. Professionaalidele ja lõppsõna tänu olnud ja tulevastele eestikeelsetele kokku unistajatele on meil põhjust. Peresidekriips, sõprus ja meeskonnaga kokku saame siis 3 konna. Perekond, sõpruskond, meeskond, peresidekriips, sõprus, sidekriips ja meeskonnaga kokku kinno ja teatrisse eestikeelsete üks sõna elamuste järele minna. Ka siit ilmast lahkunud isiksused on ikka veel
meie teenistuses, et saaksime ühiseid, ajas tõusva väärtuse ja sõnumiga elamusi ega või nende ette ei käi ega sureks assimileeritud aborigeenidena välja. Püüa tuult väljal. Soovin sulle väga naudingulist, helget kirjutamist sinu sees peituvast nipernaadist ja Robin Hoodist. Ehk saab sinust õiglane õilis rahuriigi looja maa peal. Saagu nii.